Вистхила. Бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀара нохчийн маттахь вистхила мегаш дуй со? ХӀара вай Норвегера бахархоша вовшахтоьхна ахча ду. Дала мукъалахь, вай хӀара ахча Сирера гӀо оьшуш бисина нахана дӀакхачийта, хӀокху организацига дӀалуш ду. ХӀокху организацино Рахма. Норвежский маттахь, Рахма, хӀорш норвежский маттахь бистхилча дика дара. Kan du forklare litt om organisasjonen og Bismillahirrahmanirrahim. Jeg takker Allah subhanahu wa ta'ala for fått anledning å komme og hilse på våre brødre i den tsjetsjenske moské. Rahma er en frivillig organisasjon, relief-organisasjon, som har nullkostnadsprinsipp. Det betyr at alle penger som blir samlet inn, skal sendes as it is. Det er grunnen at vi kaller det nullkostnadsprinsipp. Først vi takker Allah subhanahu wa ta'ala, vi takker våre brødre i den tsjetsjenske moskeen, og vi lover dem at de pengene skal komme fram, og skal prøve å komme med rapportering til dere. Behovet er veldig stort, som alle dere kjenner, men bare vi fortsetter å samle, og Allah skal hjelpe dem. Igjen, tusen takk for deres støtte, og vi venter på mer støtte, inshallah. Увайс, хьо нохчийн маттахь вистхила. Ассаламу алайкум, вежарий, хӀара шуна иштта обратный отчёт ду вай, хӀара ахча мичара дӀасаьа бохуш хеттачу шайна, Рахма бохуш йолу организацица барт а бина, кхара хӀара кхачо дезачу дӀакхачор ду аьлла, иштта кхаьчна барт бина дӀалуш ду хӀара ахча. Делан къинхетамца хӀара организаци тешаме а йолуш, иштта болх беш а йолуш, иштта организаци ю хӀара. Акхара Турци, Сири, именно уьш долчу метте дӀакхачор ду аьлла дог тешна ду вай, кхара оцу тӀехь шаьш и дийр ду бохуш, вай деш къамел ду, иншааллах. Иштта и хьал ду. Абдулла, скажите. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. Вообще-то, дорогие братья, если пойти назад в историю, это Рахма, сначала первоначально название Рахма был Чеченский комитет. В 1999 году мы создали Чеченский комитет для помощи, для сбора помощи для наших чеченских братьев, которые были вынуждены покинуть свою родину. Так, в течение 4 лет мы действовали как Чеченский комитет. Только в 2003 году мы переименовали Чеченский комитет в фонд гуманитарной помощи «Рахма». За эти годы, вот, куда бы мы ни направляли нашу помощь, наши чеченские братья активно участвовали в этом. Вот последняя помощь, которую мы получили в 10 раз в Кабуле, для 150 семей, 10 дней мы делали ифтар, во многом благодаря вот помощи наших чеченских братьев. Вот сегодня мы получили 160 тысяч крон, это почти 17 тысяч долларов для наших братьев в Сирии. Но если так посмотреть, в самой Чечне очень много людей, сами чеченцы нуждаются. Несмотря на это, они нам помогли, своим братьям. При этом они доказали, что Аллах, как Аллах سبحانه وتعالى говорит в Коране: «إنما المؤمنون إخوة». На самом деле верующие являются братьями. Сегодня наши чеченские братья доказали, что они являются истинными братьями своих братьев в Сирии и Турции. جزاك الله خيرا كثيرا. Пусть Аллах سبحانه وتعالى вознаградит вас за всё доброе, которое вы делаете, простит ваши и наши грехи. جزاك الله خيرا كثيرا. Мы надеемся, и в будущем у нас мы будем с вами сотрудничать. جزاك الله. Иншаллах. Хьамзат, Хьамзат, вистхила. Ассаламу алайкум, махкой, хӀокху чохь шун ма хазар, массара а аьлла, дукха тӀетоха хӀума дац, хӀара видео яккхар, шуна хӀара болх беш, хӀара болх дӀакхачо гӀерташ, оха тӀехь вай массара цхьатерра къахьегна ду, Дала мукъалахь, хӀара Сирехь болу, тхан чӀогӀа миска болу оцу нахана и мохк бегийначохь, иштта болу оцарна дӀакхачор болх беш болуш, эца мелла алсам оьшуш ду аьлла, оцу юкъахь барт хилла, цигахь дӀахьегаш ду шуна. АллахӀа къобалдойла шу сагӀанаш, вай массеран сагӀанаш. Амин. Кхин тӀейогӀучу хенахь, кхин иштта бохам боцуш, диканехь вай сагӀанаш вовшахтоха АллахӀа аьтто бойла бусалба нахана массеран, бусалба нахана тӀера бала дӀа а айбеш, дикачуьнца дика хаа царна дӀадерзадойла кхара. Амин. ДӀа тӀаьхье беркате йойла, Дала сагӀа дойла. Амин. Дала сагӀа дойла. Jeg glemte å si noe, det er fra dem fått Rahma, ja, det er fra alle tsjetsjen diaspora i Norge. Ja. Jeg beklager at jeg sier moské, men for hele diaspora i Norge, vi takker dem. Vi vant med at tsjetsjensk folk alltid sto fram når det er krise. Når det er flom i Pakistan, når det er i Somalia, når det er i Jemen, når det er Palestina. Tusen takk for den diaspora. Jeg håper Allah hjelper dere og bidrar enda mer. جزاكم الله خيرا. بارك الله.